Медитацияны отырып, иығыңызды тік ұстап, мол тас құрып отырып жасауға болады. Немесе, арқамен тік жатып жасауға да болады. Медитация барысында артық ештеңе ойламаңыз. Ең басысы мұрныңызбен терең тыныс алып, аузыңызбен асықпай шығарасыз. Арман тілектерді орындау медитациясы. Армысыздар жақсылар. Дәл қазір арман тілектерді орындайтын мықты медитацияны жасаймыз. Ең алдымен өзіңіздің нақты бір арманыңызды айқындап алыңыз. Оны бір шағын сөйлемейтіп есте сақтаңыз. Егер ойыңыз шашыраңқы болса, алдымен паузаны басып, жақсылап ойланып, бір арманыңызды бір сөйлемен дайындаңыз. Басқа да арман тілектеріңіз болса, басқа күні кезек-кезек бөлек медитация жасауға болады. Қазір молдас құрып отырып, арқаңызды тік ұстаған күйі отыруыңызды сұраймын. Ештеңені ойламаңыз. Бар назарыңыз тек музыканың үнінде, және менің сөздерімде болсын. Медитация барысында үздіксіз асықпай терең тыныс алып, деміңіз жеткенше асықпай шығарыңыз. Мұрынмен тыныс аласыз. Ауызбен асықпай шығарасыз. Бірақ күш салмаңыз. Бәрі жеп-жеңіл болу керек. Осы сәтте, немесе сәл кейінірек денеңіздің босағанын сезінесіз. Тамаша. Сіз ағзаңызды толық демалдырып, арманыңызды ғаламға жіберуге дайынсыз. Бар ойыңыз ойнап жатқан әуенде, естіліп жатқан дыбыстарда, және менің дауысымда. Өз деміңіздің құдіретін сезініп жатырсыз. Бұл жай ғана дем емес. Бойыңызға дарып жатқан энергия, вибрациялық толқындар. Әр дем сайын денеңіздің жеңілденіп, еркін, босап жатқан сезінудесіз. Шаршағаныңыз басылып, өз-өзіңізбен болуға. Ғаламмен тікелей байланыс орнатуға дайынсыз. Назарыңыз менің дауысымда болсын. Дәл қазір бар ойыңызды. Ішкі назарыңызды кіндік тұсыңызға аударыңыз. Көзіңізді жұмыңыз. Медитация аяқталғанша көзіңізді ашпаңыз. Дәл осы тұста сіздің өмірлік, биологиялық энергияңыздың ошағы орналасқан. Ал омыртқаңыз бен кіндігіңіздің арасында ойша алтын шар бар деп елестетіңіз. Алтын шар. Шар ақырын ғана айналып, домалап, сіздің денеңіз жайлы ақпараттың барлығын өз бойына сіңіріп жатыр. Елестетіңіз. Сол шарды ойша жеңіл домалатып, жүрек тұсына келіңіз. Бұл жерде сіздің жүрек чакраңыз орналасқан. Шар домалап келіп, сіздің рухани дүниеңіз, рухани байлығыңыз жайлы ақпаратты өз бойына сіңіріп жатыр. Шар әр қарай жоғары жылжып, сіздің басыңызға көтерілді. Шар басыңызды айналып жатыр. Ол сіздің ой-санаңыздағы ақпаратты өзіне сіңіруде. Шар басыңыздағы тәш тұсына шығып, сіздің ғарышпен, ғаламмен байланысыңыз жайлы ақпаратты бойына сіңіруде. Шар басыңыздан шығып, денеңізден ажырап, көкке ұшып барады. Шармен сізді байланысып тұрған жіңішке сәуле, жіп бар. Шар өте ұшқыр жылдамдықпен найзағай секілді ашық аспанға шықты.
көнге жақын келді. Алтын шар күн дайналып, күннің мықты қуатты энергиясын өз бойына сіңіріп жатыр. Шар жарқырағанның үстіне жарқырай түсті. Күн дайнала ғаламның, ғарыштың өте мықты энергиясын бойына сіңіруде. Шар айналған сайын күн сияқты жарқырай бастады. Дәл қазір шар арқылы өз арман тілегіңізді ғаламға айтыңыз. Тамаша. Шар сіздің жолдауыңызды қабылдады. Шар күн дайналып жатыр. Ғаламның жаңа энергиясын бойына сіңіріп, сіздің арманыңыз күннің қуатын алуда. Ғаламның бар қуатын бойына сіңіруде. Керемет. Шар күннің сәулесі арқылы сізге қарай ұшқыр жылдамдықпен қайта келе жатыр. Шар сізге жақындап, басыңызға жақындады. Басыңызға еніп, ғаламның энергиясын дарытуда. Енді шарды жүрек чакрасына қарай жылжытыңыз. Шар домалап жүрек чакрасына жетті. Ғаламнан алған энергиясының бір бөлігін жүрегіңізде қалдырды. Шар ақырын ғана төмен түсіп, күндік тұсына қайта оралды. Осы жерде толықтай сіздің бойыңызға сіңуде. Ғаламнан, ғарыштан жинақтаған барлық энергиясын сіздің бойыңызға берді. Керемет. Тағы да күндік түсі мен омыртқа арасында ойша алтын шарды жасаңыз. Шар сіз жайлы ақпаратты жинап, тағы да жүрек тұсына домалап көтерілді. Сіздің рухани дүниеңіз жайлы барлық ақпаратты өз бойына сіңірді. Шар домалап, басыңызға көтеріліп, сіздің ой-санаңыз жайлы ақпаратты жинақтауда. Шар сіз жайлы негізгі ақпараттың барлығын жинақтады. Басыңыз арқылы шар денеңізден шығып, қарқынды түрде найзағай секілді аспанға көтерілуде. Шар сәуле арқылы күнге жетті. Күннің өте мықты энергиясын бойына сіңіруде. Шар күнді айнала қуаттануда. Ғаламның өте зор күш қуатын алуда. Шар да күн сияқты жарқырай түсті. Дәл қазір шар арқылы өз арманыңызды ғаламға жіберіңіз. Шар күн дайнала қуат алуда. Сізге қажетті жаңа энергия көзін жинақтады. Шар сіздің арманыңызды орындауға қажетті ғаламның, ғарыштың, күннің қуатын бойына сіңіріп алды. Керемет. Енді шар жылдам сізге қарай домалап келеді. Шар сіздің басыңызға жетті.
күннен алған қуатының бір бөлігін басыңызға берді. Енді шар домалап жүрек тұсына келді. Зор энергиясының бір бөлігін рухани жан дүниеңізге қалдырды. Шар кіндік тұсыңызға қайта оралды. Осы жерде толық бойыңызға сіңді. Өзіне жинақтаған барлық энергияны сізге толықтай берді. Тамаша. Терең тыныс алыңыз. Дәл қазір тағы бір мәрте ғаламға өз арманымызды жібереміз. Тағы да. Кіндік тұсы мен омыртқа арасында ойша алтын шарды жасаңыз. Шар домалап, сіз жайлы ақпаратты жинап, тағы да жүрек тұсына домалап көтерілуде. Сіздің рухани дүниеңіз жайлы ақпаратты бойына сіңіріп алды. Шар домалап басыңызға көтеріліп, сіздің ой санаңыз жайлы ақпаратты жинақтауда. Шар сіз жайлы негізгі ақпараттың барлығын жинады. Басыңыз арқылы шар денеңізден шығып, қарқынды түрде найзаға секілді аспанға көтерілуде. Шар күнге жетті. Күннің өте мықты энергиясын бойына сіңіруде. Шар күн дайнала қуаттануда. Ғаламның өте зор күш қуатын қабылдауда. Күн сияқты жарқырай түсті. Дәл қазір шар арқылы өз арманыңызды ғаламға жіберіңіз. Шар күн дайнала қуаттануда. Сізге қажетті жаңа энергия көзін жинауда. Алтын шар сіздің арманыңызды орындауға қажетті ғаламның, ғарыштың, күннің қуатын өз бойына сіңірді. Керемет. Енді шар жылдам екпінмен сізге қарай домалап келеді. Сіздің басыңызға жетті. Бойыңызға сіңіріп, алған қуатының бір бөлігін басыңызға берді. Енді шар жүрек тұсына домалап келді. Зор энергиясының бір бөлігін рухани жан дүниеңізге қалдырды. Шар кіндік тұсыңызға қайта оралып, осы жерде толық бойыңызға сіңді. Өзіне жинақтаған барлық энергиясын сізге толықтай берді. Керемет. Ғаламнан алынған шексіз энергия енді сіздің бойыңызда. Сіз онымен толық байланыс жағдайындасыз. Ғалам сіз жайлы ақпаратты толық қабылдады. Сізге арманыңызды орындауға қажетті энергияны бойыңызға дарытты. Жарайсыз. Дәл қазір көзіңізді ақырын ғана ашыңыз. Жан жағыңыз шап жарық. Сәуле шашып тұрғандай. Осы сәтте бойыңыздағы салқындықты және жеңілдікті сезінуіңіз керек. Тұла бойыңыз сергек. Бұл сіздің мықты қуат алғаныңызды білдіреді. Дәл қазір сәл тынығып, тек жақсы ойларды ойлаңыз. Терең. Жеңіл тыныс алып, шымиыңыз. Тамаша.